Tony Sangboi kiti pa hi na, actor Tony Sangboi kiti pa, ichan geiya jon che tam kahin sei di chu. Jani chu, ton tabang a prank kaga bol ahile, ganna, ganna, gang chula ni ki upload kha khan te ti chu, kei ni ki upload kit chu, kei jong ga kikoi ding jing dung kit dung jong le ga ki upload ti kagel chu. Kei gel dan a chu, ama no ihin call jing a phat seh ahile, ihin call jing a abang le, kagin lou kah kah le ihin call bang le chun, ahin sei masat ji na. Tabang nga kahin bol le nom mo sah lou ding, kingol bolna lah lou ding, nei kithopi ding gam tin, koi chom kilou nam khat cheh hin ti jeh ahile kei jong kanoppi ji chu chong hi. Ka fans ho tampi lunghang ma chu houpi pi hin eiti u chu na. Tabang a chu kei chun, koi chom hilou kati a kana gel them chu. Ngailut nei tah a chu kana kihoupi ji chu. Ahile jani chu ton tabang kaga prank ahile ganna, ganna ni ki upload loi chil kamu a chu. Kalunghang behseh in tin. Vang a chu lunghang a thu kasei dih lou chu. Lungset tah in delete no. Kahin call a le ki upload ding a kahin call sei lou a ni het jeng chu le em kati ahile. Akhoh lou, khoh lou, editing neocha bol in lang, ki upload la chun ihi ngen nang channel a eiti chu. Nang subscriber ho jong nang na ki upload masat kia abe a mi lhom ding ata chu la delete in kati la nom mong mong lou. Ama tabang a mi jon cheh hi, eimi society sunga ama di bou kigel um te inte kati chu. Tabang hi um jong, um kit da leu hen kadei chu kei vang, ama tabang hi. Iti mo in ti ila. Iloi igol isopi hi akom phatchom dong gel le iti ei ding le le kigel doh nan ti lou baham na loi te ho. Val kasah behseh a chu ganhing tabang lunggel nei he kati chu ama hin. Val behseh henga. Ama toh hin bang nom leng ami noise bol ji jong hi. Tulanga la hi ka umchan hi, kagel a hile, kei ding kiti gel lou phat na kale lunghan ta chu. Aman kahat hoi lou ho bou, kei jong kisei thou na chu hin ton in hin mang ji ve to. Ama hoi dan dan a. Khatvei chu actor la a hoi mo pen hin banga hoi lou hi, ipi dinga la ham ta dai di kati le ama bang banga chu. Atah aton tah kop di kati le gel sin kanom mo kasa keima tabanga mi noise te tun bol hoi kahi nei lou chu na. Akis ei ga ngol bol kei vang ahile, kha lang ngong kibel le, kasei khel le va le, ipi college student nong le hi in tin. Kavoh chavah gam tin ho po, kathing lei bol ho po hin sei jing ve to. Ama hi, ei noise bol kei vang ken actor la kavet na hile ama hi. Imas neilou pen, agenthei pen dinga kamu jeh a kalungset chu, kalungset jeh a chu view sava sum mu di po le tante kati a. Ama sei sei hi ka tai o, ahin sei chu video bolpi dinga na, ama sin la upload dinga ahin sei dinga le, kanoppi ji chu o. Vel jat te aman ahin bol tam. Ken ka ki upload kha lou chu hi vanga. Khatvei khat kabol lai jong le ken ka bol a, gana, gana, imacha hin call masat um lou. Duha lungthim thim a ei bol chu, ana ki upload loi jel leng hi kagel a le kathang tom mong mong a. Tony Sangboi kihet in, ijat talent nangho het lou bol thei na kanei nalai ham na viral na thei. Hichan hin houpi nom din kana accept lou tai, na jon cheh behseh kei di kiti na gel pon dan lunghan nom le hin hou kit in. Chi video kabol hin reply kit in. Hin donbut kit nong kahin le donbut kit ding ni kakicha hi ana nang hin nadih lou hen umchan hi kihet in. Delete in kati a ol hi va kasei a chun delete nong la chun chi video kin sip lou din. Lunghan lou nong la khoh lou, na lunghan nong la nang thu thu na. Khoh lou. Na val jeh a kahin sei, kahin reply kit di hi nge. Mihem hi ahile, eima le le kigel he. Kigel lou di, isopi, iloi igol phatchom jong gel le na, chu kin vailhah nom he. Koi jong le ka viewers ho jouse le, kaloi le kagol ho jouse nong chi, na chepi ding van ni kihet diu tu kal. Tony Sangboi banga hi. Jon cheh hen hona, eima le le kigel a, nangma le le kigel hen hona hin man lou diu he. Nikho khat na ahile nang le le a phachom thei nahi poi, naloi nagol nasopi jong na dinga, nathin dinga nahuhdoh thei pang thei hiti chu na, ana sumil hih uvin o. Chuche kin vailhah nom na pen o. Tony Sangboi, kahoilou gam tin nasei sei vang ahi. Nang hi ahoi nahoilou hi kidang a, actor la ahoi mo pen a kalhen doh ani ji chu nang hi. Acting vang nabol thei tho chu, chupa vang chu nathepna lim le mel langa hi. Nahoilou hi kidang a kei lim ma totna nei man man va nang mi melse tah ni chu actor a napan nang navang pha mong mong a chu. Kalungdong a nalungset man va napansan nalah ve ta. Mi hoimo actor la hoimo pen pa Tony Sangboi mi jon cheh pen pa ma di bou kigel pen pa chu nang ngai dinga kahin sem hi. Nalunghang le nahin donbut in khoh kasa poi o. Chan chu ahi. Bye, tu kal eini kihet nin. Kei a kona views mu ding video namu lou tai na, chu chu kahin vailhah na. Avi ho jouse nong na share lut uvin na vet louva jong le chu video hi. Bye, chan chu kahung ho, kahung houlim nom na. YouTube a chu views kidei ji ahi chu. Ahi a le aman, ana ki upload phat na chu Facebook le le a ki upload ta, kei chun YouTube a ga ki upload ding, nikhat jou le Facebook a ki upload ding kati le kaginchat tabang talou chu. Mi jon chih se al tabang khat hi ja ginchat tabang lou ja hi na. Tu kal kiti eina kivet na ve ta. Ajon a jon chih kol a hi jong le. Akol pi nga hi jong le ama lap di bou na, tu kal kiti pi jong pi pi lou ding. Itabang a ihin hou nom kit jong le channel a ding ahi. Kanung sun hi ta, bye bye kabol ta. Chan chu e.